Gellengku do makanon dengdengganku mangkatai tu angka netizen i. So pastaben do baling babami. Baen gellengmu atur pasingot. Heang. Nga hubaen ho makanon pasingot. Atur pasingot bapakmu busang enam. Nga hucetak, nga hucetak, ho na salah cetak. Gabe tombom. Ompungmu. Na uji cetak ho, makana agak songon na balik-balik ho. Laos sungkun bapakmu. Hea do tajumpangi ompungta na i tano Jawa on ninna. Lupa, lupa. Mancetak ho na uji kan, mancetak ho tingki i. Mancetak ho, mancetak. Agak songon na mabuk au, uji tombom. Au pikir do holan muncung na baling, hape oto-otomu pe baling, agak tok ni lungki. Anggi bujang enam, anggi bujang enam, anggi bujang enam. Anakku hasian na lagu. Anak di mandokkon anakku. Nga hudok tu.